Čo ne sme na cesto? Pa kaj te delaš? Kaj delam? Kaj me take bedarije sprašuješ? Samo svoje delo opravljam, kaj delam? Slikam! Pa kaj si normalen, naj bojo zažgali? Ki naj bojo zažgali, nimajo te pravice. Ja, pravice nimajo, imajo pa benzin pa fajec, aj. Sam res. Kaj si ti, Janor? Samo si videl Ataja, kak je hitro spizdal? Samo res, kak nas je pa sam zapustil? Franca je izginil bolj hitro, ko znanje angleščine Alenke Bratušek, ko se je kamera gor vklopila, si videl? Cek! Samo res. Škaj jaz ne razumem? Kaj? Ne razumem, zakaj smo dva tuče in cesta enosmerna. Ja, kaj zdaj? Mama Iskra je rekla, naj slikamo koliko se da, ker nam Ata Kangle preživnine noče plačati. Še tebe malo. Kaj si fukina, kaj nema mene slika, kaj me za Facebook slikaš? Pa se ne tebe slikam, olega tam, slikaj ga, ko se mimo pelje, kaj zdaj čakaš? Jaz nič ne vidim. Ne, ga seri slikaj, ga sem ti rekel. Neum. Zakaj ne? Neum, tako je brez veze, ko naj bojo izklopili. Kaj je brez veze? Stari radarski pregovor pravi, slikaj celo noč, slikaj celi dan, pa naj bo limuzina, kojn ali pa karavan. Slikaj! Ja. Samo po noči si jaz ne bi upal slikati. Zakaj te ne? Si videl, kaj so Radke Jusen naredili? Kaj, a ja, oni! Ko ga je Kleo za plug vun ponuca, si ga videl? Ja, vtrgalo se mu je. Ja, v momenti ga je iz stacionarnega v mobilnega naredil. Ja, Radko Sedem je vedno hotel potovati. Čuj, samo veš kaj? Jaz sem tudi od Evi htel biti mobilen. Te so take zvezde, te so non-stop gor na radiji. Skozi o njih govorijo, me pa midva sromaka. Pod mobilnih še noben tudi ni šihta zgubo, ti povem. Ja. Samo res, kamo te zdaj, če bomo brez šihta ostali? Čuj, jaz nimam brige. Jaz bom postal stacionarna zvezda. Pa ja, kaj pa te boš? Čakaj malo, imam že tu plan, lej. Stojalo za jumbo plakat bom, lej. Poglej ga. Vsi me bodo gledali, pa si mi bodo smejali. Glej, kak sem lep. Veš, da se ti bojo smejali, ko pa nisi jumbo plakat, ampak Bambi plakat. Ti bom že dal, kaj pa boš ti delal? Kaj bom jaz delal? Ja. Jaz bom pa po roke slikal. Ja, po roke boš, kaj pa te bo radar na poroki delo? Ja, kaj? Za preventivo. Za kako preventivo? Ja, da ne bo ženin prehitro na poročno noč prišel.